Jotono phone kaha tei lamsokpio ani vlog kwtalo hinkhe tini ni vlog hinkhe je paya sak nai tongbai di do ang. Tini twma tong norokno phunuknai hinkhe tabuk hinkhe phuaini mui sungwi tongo do. Tini ri swngnai hinkhe ba daiti bachaui mui sung tong. Khe akra kosok bwrwi khe raui naui bono bazar serwi sungwi tong hatta. Khe norok hinkhe phuaini twma mui rok sungwi mai chabai kha. Comment khai sabai gra di, norok mui no bano sadi ta. Ani mui hinkhe bwle akra bazar khai sungwi tong kosok bwrwi ni. Tei mui kwrwi khe miya phuru ni tongo hinkhe. Bono kisa bono kisa khe cha sinai hi. Mono se kom khe sung hatta. Miya phuru ni mui pangka bwtwi rok gwnang khe narwkjak tongo hinkhe bobai cha bobai bobai khe cha sinai hi mono khe kom khe sungmani. Chwng khorok bwrwi hinkhe ba kosok bwrwi khe sung hatta. Khe norok khe mai de chabai kha sabai di do. Naitong je paya sa. Kwdwkma pore tabuk hinkhe tini hinkhe ri swnglai sinai hi. Miya phuru ri khangthai narwkmani ama satung chengwi rwkha. Ganda hinkhe omo rwnai. Hai mereng metreng swngnai ta. Ang khe mai mui sungwi tongkho, ama khe swngwi tong. Ama khe yak kotorma ang kugo swngani hinkhe ba bono swngwi tongkha khe. Tamo bo. Mereng metreng khe swngnai hi wnglaimani no. Swngnai swngnai mase somoi se maliya. Meeting rok pai akongwi tini se kisa mo wngkha khe ba meeting rok kwrwi ba hi swnglaimani ka. Ang khe rabar bwtwi sima thungyai kho. Ama no swngnai kwlak gana je bwswk masa bo pari pha suro nai na nai mani. No ble. Kakra bwtwi thung khe rano maisa kho ta tak maisa nai mui sung tong kho ba maisa bai khe rabar bwtwi thung ya khai tong. Watwi khe teisa dai thung ya khai tong mani watwi se waliya. Kisa phai phai sai dora pera khe basa roi si tabok thakpa phi hwnkhe bai mai mui sung tong phi ha. Rabar bwtwi thuna hi okhai phai han tabok kisa thung ta phani phang tha thung ha khe. Le ano roso rabar bagan bising bisingo tongo do line ni line thung khe bwsi. Bwsa bwsa swng pai ha tepar ble age khe kaidor kaidor kotor kotor khe. Tar khe ule pura hasori khe. Ma khe chai phai hwnkhe bari bagan ni sa si khe ba khe ma chanai sabai gra le. Nini hai khe chai phai lang kha kosok saro. Khe ma chai swnam le. Bwsa bwsa bwthai hwnwi thaini tongo. Oro kaisa oro kaisa hindi oro line sa. Oro ni bo mother chai phai o do. Oro kwlaijak. Oro naithok mother kha koi be ho. Naisir bai langmani. Kisa mo bahai maha khe borok si swkang swkang khe thung chai kha koi bai o. Ana sosa si bwsa bwsa. Bisi kotor kwrwi. Hai thungra nok gana no thung tongo ta. Hai bagan digi thangwi thung phi sinai nok gana no song thung ma twlang ta di rabar sheet bo khailai o bwsa. Le teno thung de ma si bo tak thung basa o khe ba sele jagwi thung maya hwn khe ba ang khe thung rw sinai thung ta haka. Pat nok gana aswk rabar kwrwi kha kisa chuchu hor dora san nok gana kaimani. Lengha. Ani achai tongbai. Isi bwlai sa de. Phailak tongo. Baba ni rabar rajak nai de norok norok nukhe tma hwnwi yan. Omo khe kaisa khe tola rajak, omo khe saka rajak. Dui khan jaro khe se rao bo. Hai, thaipung buphang bwsi. Omono swbak khe yok kha roi ga sido hi. Kom hai si de, o baba si yok kha rok no. Nai bai, thaipung thok de thok ya sido. Babani tongmung naidi. Mandar hai rok khe si chikhak chai thango. Bo chai naigra tere thok. Buphango khe ang bo chanai. Ade molang khe buinai hana khe komo hana kol nwi chai thang pai naidi. Moi tongba hinwi de thaipung thungjak si. Bo haiba chai naigra. Ko ba khe kherek sinai bo. Maya bwlai. Are moto i colour khaya mana phang komo se tongma hi. Kala hai ma twi ble. Samar brai kha. Thogo. Thaipung hari. Aswk se rabat malaijak chwng khachuchu buphang kisa chuchu ba rabat seat galok rw tabuk hinkhe rabat seat paidro khe lesa nok gana no khaimani bono tak pherenai ta lesa chuchu bono tak pherenai tong. Nokni toi philmani. Nini guro na. Tabuk khe ordek swngbai hadi. Yathero rwai langmani, thaini hai lengmani. Pherjaya khoba. Kaha khe nukya, nukya. Hai ma rw khe swngna jala ha. Abo mani bataya do. Mamini bata si. Mami ano baga tagra di, tagra di hwnkhe bo kaisa tagra rohor sinai hi. Swngmani khe abo daiti swngnai sinai mani swngjale mas kaisa se khwtwng rok phaimani le tini si swngnao. Naithok nai je sabai le kisa ani rinai.